Ar y wobr enillas i oedd myfyrau cryngwadol orau yn wyl ffilmiau dogfen yn Wexford, yn Kilmore Key pentre yn Sir Wexford. A roedd nifer o ffilmiau yn yr wyl, y ffilmiau dros y byd i gyd, felly mae'n anrhydedd fawr. Doeddwn ni ddim yn siŵr, o'n i ddim yn gwybod beth i weid pam nes i gael y neges fy mod, o'n i methu credu achos pam chi'n astudio ac yn gorfod cyrraedd diwedd terfyn a mae dyddiad yn agosau pam chi'n creu ffilm. Ambell waith mae'r creadigrwydd yn gallu eich rhwystro, ond y ffaith bod rhywun arall yn gweld falle beth o'n i'n bwriadu wneud wedi llwyddo, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn rhoi boddhad mawr i mi. Fel myfyrwraig pan ddes i mewn 19 oed, dim ond i astudio drama a dechrau rhoi go ar wneud ffilm yn y flwyddyn gyntaf ac wedyn astudio rhai academaidd. Mae'n sioc ac yn dangos bod e'n bosib pam chi'n meddwl bod chi'n methu wneud rhywbeth, chi'n gallu wneud os chi'n rhoi feddwl ar waith. Mae'r ffilm Dwy Chwaer a Brawd yn ffilm arsylwol sydd gyda lot o ddylanwadau Ffrangeg arni sy'n jyst yn dala cyfnod mewn bywyd y dwy chwaer a'r brawd yma sy'n byw ar ffarm yn 85 yn 87 a 92 yn dal i ffarmio fel tasen nhw'n bobl ifanc ac yn dal i fynd ac maen nhw yn 3 person hynod anghygoel a dwi wedi dod yn ffrindiau mawr gyda nhw a nawr mae'r berthynas yna sydd gyda fi yn rhywbeth parhaus iawn. Dim ond edrych arnyn nhw, does dim fawr o siarad yn y ffilm, dydw i ddim yn siarad yn y ffilm, dim ond gwylio bywydau bobl. Mae Aberystwyth yn le gret, dwi ddim yn ddinas, mae'n dre, mae'r môr gyda chi, mae popeth yma chi angen, mae'n hyfryd a mae trawstoriad o bobl gwahanol, mae myfyrwyr yn cyfoethogi y dre yma yn fawr iawn. Nifer o lefydd da i fwyta ac wrth gwrs mae'r bywyd cymdeithasol yn rhywbeth gret. Fi sy'n digon ffodus i ymuno IMCA sydd wedi cyfoethogi fy amser i yma wrth wneud ffrindiau, canodd eu ffrindiau, byddai wastad yn gallu siarad gyda ar ôl gadael yma. Felly mae'r amser wedi bod yn rhy gyflym ac yn un byth gofiadwy. I fod yn yr adran drama ffilm a theledu, roeddwn i'n teimlo fy mod mewn dwylo saff iawn gyda arbenigwyr o bob maes, boed yn ffilm, astudio ffilm yn academaidd, i greu ffilm dogfen yn greadigol, neu i fod yn astudio'r theatr, bob math. Mae wedi bod yn brofiad gret yma oherwydd bod ni o'r ochr Gymraeg yn gymaint llai, ni'n cael falle fwy o sylw efallai, dwi ddim yn siŵr, ond roeddwn ni'n cael y sylw hyddiannol yna a unrhyw amser roedd angen help, unrhyw bryd roedd wastad cefnogaeth yna. Felly mae'n adran sydd yn gynhwysfawr iawn gyda amrywiaeth a trawstoriad enfawr o gyrsiau, rhywbeth at ddant pawb byddwn ni'n dweud. Rwy ar hyn o bryd yn gwneud cwrs ymarfer dysgu a fyddai'n mynd allan wythnos nesaf i ysgol i ddysgu drama i blant uwchradd. A dwi'n gobeithio falle rhoi chwistelliad o ffilm a theledu i fewn i wersi drama mwyn cael efallai profiad gwahanol. Ond ie, dyna beth yw ar hyn o bryd. Does dim gyda fi unrhyw gynlluniau i greu ffilm arall ar hyn o bryd.